Anga Rongrak A·simgrini, indakemina angni mobile-ko Chokpot bajar re·angmiting somoio, bajar cross re·angmiting somoio manderang, uina man·gijako mande mobile cha·ue kata angni bag-oniko. Ia bajar cross ka·aniamitingo, me·su cross ka·aniamiting somoio ra·e kata. Ua janggilo kegipa kit bag-ko kea, indakemina mande bang·ako iamiting somoio angni baoniko, bag-oniko alam kate ra·ako anga ma·sijajok, mande bang·ako iamiting somoio, me·su cross ka·aniamiting somoio nikjajok. Da·o na·song je video-ni clips-ko niahachim, ian Mr. Silseng Ch Marakni agangipa kattako na·song sakantin knana gita man·aha. Ian bia Chokpot bajaro, ba Chokpot bajarko cha·nata re·ange, bini mobile phone-ko bia bag-o chipe ra·achim inenba aganenga. Nikemina uanoniko cha·ugipa ra·angaha. Uasan ong·aija ripengrang, nikemina Chokpot bajaro bang·a manderangniko nike Aadhaar card gnang, PAN card gnang, nike wallet-rangko cha·ue ra·ronga inenba koborna parakataniko on·aha. Binikosan ong·aija bang·a manderangniko cha·uenga inenba, unigimin jerangan na·song Chokpot bajarko cha·achim, unigimin na·song sakantin simsakbo, maina cha·ugipa bilongen bang·enga. Unigimin uanapa cha·ugiparangko rim·na gita joton ka·na gita nangchongmota. Maina bang·a manderangniko cha·uenga inenba koborna parakataniko on·aha. Indiba ia mandeko ba uanike cha·ugiparangko ia somoina kingkingin rim·a man·kujaenga. Unigimin bang·a manderangniko ian dake cha·uenga inenba koborna parakataniko on·aha. Badita man·a video-rangko na·song sakantin share ka·na gita gualpana.